masayaw yana hin minuto, waray iba kundi Engineer Rinaldo Domos. Ngan hiya in papadisan ni Ma'am Sara A. Israel. An menudo, maestro. Damo-damo nga salamat, Engineer Rinaldo Domos, ngan sugad man gihapon kan Ma'am Sara Israel.